ng palataya, yung pong kagustuhan po ng ating Panginoon. Yun po sana ang ating magawa dahil po yun ang tinuturo sa atin. Mga minamahal pong kapatid, ang oras po ay mayroon po tayong mga reminders po dahil po malapit na po yung ating pagpunta doon sa ating misyon na sinabi po ng banal na Espiritu. Ang pagmimisyon po na gaya ng ginagawa ho natin, ang pagmimisyon po ay hindi po katulad po ng lakbayan na ginagawa po ng mga magkakaibigan. Tayo po ay mananampalataya, tayo po ay magmimisyon po doon upang may pakita po kung ano ang kagandaan at kabutihan po ng ating pananampalataya. Kahiba po doon po sa mga lakad na ginagawa po ng mga ating kapatid. Nagaya po ng isang sundalong itinalaga sa isang misyon, mayroon po silang talagang goal na dapat gawin po. Nakagaya po natin, ang ating goal po doon ay upang tayo po ay makipag-aral, makipagdaw pang palad doon po sa ating mga kapatid. Yan po ang ating lakad doon. Kaya sana po mga kapatid, ay yung pong ating sarili ay mahihanda po natin doon po sa pag-aaral. Dahil po puro pag-aaral po yung ating mararamdaman doon. Kaya sana po mga minamahal ko pong kapatid, ay dito pa lamang po na ihahanda po natin yung ating sarili upang tayo po ay hindi po tayo mainip. Dahil po kung minsan 2 araw po yan, hindi pa po, nakarating pa lang po tayo doon, sasabihin po sa akin, Pangulo, kailan po tayo babalik? Na, yung pong pag-alis po natin dito, i-explain ko na po, aalis po tayo ng Biyernes po, Friday the 13 po nun. Sabi po ng ating mga kapatid, aga po natin yung pagnonobena po natin dahil 5 po yung pag-alis po, no brother? Opo. Yung pag-alis po natin, 5 o'clock. So yung nobena po natin, i-advance po natin. Alas 4 po ng hapon po yon, Biyernes. At bigyan ko po ng konting oras yung ating kapatid para i-announce din po yung kanyang side na para may advice po tayo, si Brother Dai po. Nagiba po si Brother Dai. Ako rin po pala si Brother Dai. Sige po. Dahil po alam ko naman po yung ating pong pag-alis at saka yung pong gagawin ho natin, ibinibigay po sa akin ng oras. Ito na lang po yung ating last final pagpapalista po dun po sa mga kapatid nating sasama, no? At yung pong ating pasay po, yung pinaka ano po natin doon na ibibigay na po natin din. Dahil po advance po palagi yung pong bus po niyan, i-advance din po yung bayad ni Brother Dai niyan pag bago po tayo aalis. Dahil po yung mga bus, hindi po sila, yung pong manager nila, hindi po pinapayagan dadalhin po yung ating pasay po. Dahil ilang katao po yun, so malaki-laki rin po. Baka ma-hold up din po sila. No? Bigay po lamang doon yung mga allowance po ng mga driver. So ibigay po natin sa ating mabait na sekretarya, yung po ating pasay po, pagpunta po natin sa Isabela. 1-2 po yun. 1-2 yapin natin. 1-2 ya po kanuitang kaya katamong pasay, papunta Isabela. So, tina pong mapila na memye, ne po. At pag nakamo naman po, kapampanganan ko naman po. Sige. Kaya pong tutuking Domingo po, kadwa niya naman pong Domingo, at intana naman pong lakad, kang Sister Alice, halaw na po ninggat panapon. At ini po, kadwa ya pong Domingo ini. At king katampong paglako keng Domingo pong minta kay Isabela, reta pong tinuki,
at tintamo pong simba. Data pong malakwan magsimbala. Ne po, magsimba ko po keni. Kaya Domingo, 15 po. Pota po balayo na yung minta kay Isabela, alata mo pong simba. Hanggang sabi na po kasi hanggang adwa o atlo, pisa sabihan din lagyo ko, na siguro dakal na ko man pureng malakuan. Ne po. Kanya sana po gawan tayarin po yung kaya katamong pamipulong keni. Ya po yung kaya katamong gawan ita. Karen pong kayanakan, na po, din kaya katamong anak, ang po retang kaya katamong pong maintang, pasalamatan ko la, masanting la po boses na po, retang maintang tamo. Salamat karela, at kaya ni pong kaya katamong dinatang, at inya pa pong 5 minuto, bibigay kaya po kayo, bana nakatamang pong gomusta ni Brother July Gomez po. Dahil pong koleksyon tamang ni 5,494 la po. Hello. Kapampangaan ko niya mo po kasi halos 90% na po yung Tagalog. Para mabuya ang pong mga pulong dinaan na porsyento, yung pulong porsyento kapampangaan mo po. Maya payabak po, kaya kayo, pasibayo, kilub na naman yung duwang banwa. Kaya bedan ako na naman po. Yung po nga sabi ko kaya kayo, kumustanda kayo, uling salamat tamo, king may paya, yung nakatamo kakawangan, at piyabe-yabe nakatamong pasibayo. Halos po king tema, ing telakayan da rin kaya katang kapatid, ing Pasko ng pagkabuhay. Nung umpisan niya tayo po, madibat king ibat anyang mibait siya yung Jesus Kristo at manaral niya kaya beno ring apostoles hanggang king Meteo. Kaya bere, alos magadwala pa po pilubluban. Alos dakal no po nga kakit himala hanggang ere ikit itang busbus ng gamat king may pakuya, ela po may niwala. Ang ini po, alos yung pamagmisyon, yang mo rin po yung sasabihan dan kaya katang kapatid, yung malapit na naman, sana itang kasalpantayanan, mama ko, huling sabi na ning banal, nakatapab rin nung nakarin tao munti. Taong pumangari, itang kwento ko kaya kayo, tungkol na po kayong misyonero. Kanyang utos niya ng Diyos, sabi na, magmisyon ka kitang luwang lugar, tumalang kang bundok, era ka paboren. Nakayin niya po yun. Kanyang birasan niyang binging misyonero ngayon, sabi na, ya kung bala kaya Diyos ko, mo ko paboren nga na. Una yung kaibingay niya po kayong bundok. Kaya pa maglakad na ngayon, may nabuya po. Hanggang kitang may katalan niya kitang tanaman. Diyos ko, minaos na sabi mo ay mo ko paboren. May kibat siya nga pag sabi na huling makabitin niya po. Bili mo yung talan mo nga na. Sopan mo ko Diyos ko, sabi nang, bili mo yung talan mo nga na. Hanggang po king miras siyang abak, may sala, nabinilin tala na. Ulita po itong kasalpantayanan na. Uling ditak, masyadong maniwala. Ay diyang may sala na po, higit niya po yung tatal na. Kaya tamong gabon makanyanya mo. Takil niya po kayong gabon. Layo niya po ito. Ay niya ikatamo po, magmisyon tamo, kailangan itang kasalpantayanan tamo. Ay diyang nang malyari, manaligta kayo, nakatapabo rin. Maya payabak po, miras niya po yung oras. Salamat. Aya pa po kino pa si Brother July po. Kaya na kanya po dati yan. No? Lawan nyo po, pilampung banwang taya kasabi, uli pong mi pong layang pong mitanam, ing kabyas na pukukupas yan mama ko yan.
Hanggang lalo po kini rin kaya katamong kapatid tsukya nga liwang bansa, patuloy la pa mo rin pong mag-aral. Po biring sabihan mintaya king bansang Arabo, ne po. Eno po mag-aral, eno po makirandam ken turo na po ning kaya katamong gino. Uli po hanggang no karin tampa po sulok na ningyatu, masikan niya po yung satellite. Makakonekta tamo pa mo rin pong makakonekta. Uling keniya po yung kaya katamong sentro, yung puso tamo po yung sentro na ning kaya katamong gino, at yung ginutam po yung magpagalok yung kaya katamong puso. Anya, antimano po yung kaya katamong gino, makalulan niya kini. Gano ka rin da katamo po dala, dadala tayo po, tsuya yung kaya katamong puso yung kaya katang kasalpantayanan. At makanyan man po, mirasing oras, na po kareta pong kaya katamong kapatad, anak kakayanakan, 3 consecutive year champion la po, kaya pong palakpakan tala. Kaya pong programa na ning Balen Exodo, nga pilano pong banwang ila pong maging champion, kaya tang quiz bida po. So, rin pong anak tamo, lawan tamo po yung karelang gelingan ngeni. Sana mo pubukod ken yung gelingan tamo, kaya ngantikan niya na bage, maging kitang paman niya tamo po, ne po, kaya ega na ganang bage, champion tamo po. Kaya betaya po yung kaya katamong gino, balang lakbang da rin kaya katamong bitis, balang isipan tamo po, ne po. Ipasad Diyos tangan, bangkan tayo tamalyaring magkamali. Na pong kayanakan, ila puring pag-asa na ning kaya katang kasalpantayanan, ila puring kaya katamong meto nga pangarap ngeni. Datangin panahon, ila puring manalakaran ning kaya kasalpantayanan. Congratulations po kaya kayong kabataan, yung Diyos po malugudya kaya katamo. Yan nakatamo po pa, Bren. Miras na po yung oras, alas 10 na po.
At idukutala po rin kay katamong kanwan. Banala mayestrong kay kaming igpa. Ngayon pong kawarasan na iti alala pong kapupusan, ding kekeng kapurian ang pong kapasalamatan kay kaigpa. Pablasang Gino karing balang pinandit, ding balang metong kay kami, ing makanyan mo keng para parang iningat. Pe para man mo kaya pong biyam pong sikanan, ginola kaya pong balong ablas kareti, nunaig pa ing pasalamatan dakat purian king kekang pangi espiritu ampon king katutuan. At ang timurin nganing haba kay ti manibat king simula na ning kekeng tipunan, ginoing makanyan me pong bigla ting kekang banalapas bulan, banglawen mo kami keng sablang anak mong magaral nganing kapinanditan. Igpaking uli na po ning kekang upaya nganing pinandit, mayari pong kapaya pa ning kaya kaming tipunan at ding kabyas na menibatan kaya kaginong Diyos alang patugot at ding kaya kang banal alang patugot ti pamanikla king kaya kang kayarian banwa bang ding kaya kang banal ayaman wampong turuan pong panabilin kaya kami ing makanyan lapong miras king kaya kang piyayar pa ni kayang gang talasal pantaya. Saig pang banal ding balang metong kaya kami ginong Diyos ganap lasargong milulan ka rin kaya kaming dulang daring kaya kayang puso reting kabiasnan. Ang gaking pagluwalmi king santuaryong itigining Diyos dalan milasargo reting kabiasnan na reti, bangkanita igpaking kaya kayang pamanglakad, anong makananong tuntun kayang matulid king kaya kang dalan igpa. Ginoawaran mi kaya kangening pinandit, pablasang Gino king aldo bukas semila pubalo ang pong kamalayan deti, manyawad kaya ka. Gino, ing makanyan mo kaya pong pigkalubanan pang sikanan ng pong biyaya, Gino. Ing kapayapan laring kaya kayang biye. Nanuman sargong problema, ake kaming arapan, Gino. Diyos ko adwan mi kaya ka ing maging mayan lang ang sargong dumalan, deti ka pamilatanan ing kaya kang patnube. Igpangin ing kaurasan na iti, oy ning kaya kang mabilog ay iglesia. Anong makananong panyawad milaret ang kekeng kapatad ngening pinandita iti na tsula karing karelang pibale-bale. Ita pong pengari na nitang kekeng kapatad agwardyan mi ketiking sibul a babayi, tapong pengari ng babayi gining Diyos panyawad miya. Nung waman po ngening kaurasan na iti at suyaking dasena ning kapanandaman, igpa, ikapuing mikibandiking kekeng sariling iti nung marapatan mo po ginong Diyos, ing pagkalubanan meng sikanan, ipagkalub mo sa igpangening pinandit. Ginoking uli na po ning kekeng pamisasan meto nga panalangin kekay rakay yutus, no na makisabi kaya pong mayap bangkaniti nung atin niya pang obra, apay kitang wanan kaya kaginong Diyos, ing makanyano pang agawa. At ang timurinig pang banal, kita pong kanakong kapatad, aking wamo king beking espiritu anong makananong itapong kayang day, nangening pinandita iti tsuya karing biyasa, gamat daring biyasa, anong makananong dumalan niya po king meto nga operasyon. Gino, patnubayan me po igpang banal dinan mergong sikanan. Igpaking kapamilata na po ning kayang murang edad, manyawad ko keka. Ginoing makanyan mo pasargong dugtungan ning kayang biyempong sikanan, alang-alang mo man ginong Diyos, kareting pengaring panlasan mo kareti, bangkanita ginong Diyos kaya bere pang sumuyuking kaya kang banalayarapan. Ginoy emilangan pusang bitlan kaya karing lalaman daring kaya keng puso pablasang kakilala mo igpang banal, nunay ni sargong pinandita iti, ing kalam menipatan king kaya kang kayarian banwa, tanggapan daig paing sikanan, ang ganay kiyang sablang anak mong talasal pantayang yan igpa, ing patnubayan mo kami ginong Diyos, dinan mo kaya ng puwersa bangkanita, ing makanyan kaya pong lalong may git, makapagobra pa karing tungkulan na pekitang wanan mi. Ginodakal pong salamat, nganing mikakawani kami kayang sablang mikakapatad. Ore ni puring kaya kayang mga lating sakayan. Bendesyonan mo pureti, at miras kaya pong kapayapan karing kaya kayang pibale-bale. King lagyunan ning igpampo ning anak at ning Espiritu Santo, at atahid kaya kami, manibat na ngayon gaman king wakas, iya nasa po salamat maya pa habak po kaya kaman.